Ai kamav te dav tusa duma pa kamimos. Adjes ashunan vi tu de kurko dam duma sar vazdel pe chachi khangeri. Ai dikhlam ke chachi khangeri trubul te vazdel la o Del, ai trubul te vazdel pe ande trai o chacho rujimasko, ande trai o le pachamasko. Anda khansi e khangere juvindi trubul te anel but, sostar ke terara trubul te vushtel e chachi khangeri. Terara nashti mai avel kodia vremia so sas arachi. Kacha vremia mekla ame o Del te beshas amburim khere, amburim phanade, numa te rodas leski fatsa, te rodas so kamel vo, te rodas o gindo lesko. Terara kana getol ai rujima ka del o juvindo, te getol kacha vremia le phandaimaski, terara kana getola, trubul te vushtel e chachi khangeri. Numa yek elemento, yek baza si de fial importanto, kai te nai ame kodia buchi, sogodi keras pe barval si. Phenav tuke savi, o kamimos. Trubul ame o kamimos. E baza si, l'essence même, la base, la Biblaki. Dikh, kamav te pushav tutar kadia vorba. So si o kamimos le Devleske? Te pushlamas mai tu katar o Del, sar vo dikhel o kamimos, so si leske o kamimos. So sas te del ame atueto? So sas te phenel amenge? Ashun, te si tute gindo pa kamimos, vai man te si gindo pa kamimos. Mishto si, numa adjes trubul te dikhas so o Del phenel pa kamimos. Ai o tema mure divanosko si kado, so si o kamimos le Devleske, so si le Devleske o kamimos. Kamav te phenav tuke te sailaras kadia buchi yek vorba. E Bibla si 66 klishki, bukhre. Ande late si 39 o purano, ai 27 o nevo. Ai sikav yek exemplo, yek patreto te sailares mange. Ande Bibla si ramome, dikh, kadia buchi ambori mai shundan. 365 var yek vorba. Savi si kodia vorba? Phenav tuke savi. E vorba na dara. 365 var la ramome ande Bibla. Ai kodo si kacha vorba, ai kamav te phenav la tuke. Fitnaklem katar kadia vorba. 365 djes si ame ando bersh. Kodo bushol pe ke ashun chi bisterda tu o djes, o Del, suako djes, suako djes o Del phenel tuke te na daras. Kadia vorba si e mai but ramome ande Bibla. Te na daras. Ai adjes kamav te phenav tuke pa patsima le Devleski. Tuke ai che khereske, phenel tuke o Del, na dara. Haleluya. No, kado exemplo kamav ferdi te lav tuke, 40 daci si ramome e vorba o Del o Dad. 50 daci si ramome o shav le Devlesko, no, kasavendar bucha. Ai kamav akana te pushav tutar ek divano, mangav tutar te ashunes mishto. E vorba le Devleski ramola, manglemas le phral te ajutin ma te ramon, ando 1 Jean 4:8, sikavel e vorba le Devleski yek buchi, ke o Del si o kamimos. O Del si o kamimos. O Del chi del kamimos. O Del si o kamimos. Te rodamas me ai tu yek vorba e mai profundo. Te sikavas so si o kamimos. Yek vorba te phenas, te phenas sa o baripe le kamimasko, yek vorba si. O Del. O Del si expresiona e mai barvali, e chachi, e mismo le kamimaski. No te lava tusa kado exemplo, ai te sikavav tuke akana ek buchi, te pushav tutar po kacha vorba. Te si o Del o kamimos, sodivar si avel ramome ande Bibla, dikh mishto, ande Bibla, sodivar si avel ramome ke o Del kamel tu? Fiind si o Del o kamimos, kamav te pushav tutar pe chiro gindo. Sodivar si avel ramome ande Bibla ke o Del o Dad kamel tu? Lesa ma mishto, ashun mishto. Chi phenav tuke pal profetura ke phende ke o Dad kamel ame. Chi phenav tuke chi na sar o Kristo phendia ke o Dad kamel ame. Me phenav tuke pa Del mismo vo. Vo te avel ai te phenel tuke ke kamel tu. O Del o Dad. Mekav tu khansi te des tu gindo. Ek data phena mange ek phral kadia, dikh, yek ramol 356 daci. Sai avel kadia. Ek data ek manush phena mange: Lolia, 1000 var si ramome ke o Del kamel ame. Phenav, ej, Yek dad taj phral phenel mange: Lolja, sa e Biblia sikavel ke o Del kamel ame. Chaches. Numa me phenav tuke sar o Del o Dad phenel ke kamel ame. Ai si te chudis tu. Janes sodivar si ramome ande Biblia ke o Dad kamel ame? Yek data. Yek data si ramome sar. O Del kai si o kamimos, o Del kai lovo o kamimos, yek data si ramome ke o Dad kamel ame. Ei, ai vi sikavav tuke kai, te sai ramon amenge le phral. Ando Yeremia 31, verseto 3. Phenel e vorba le Devleski kadia, Yeremia, Jérémie 31:3. Phenel e vorba le Devleski kadia: Me kamav tu anda e kamimos kai si éternel, kai si pe sadayek, kai si po trayo le trayosa. Je t'aime d'un amour éternel. Chuda. Yek data te phenel o Del ke kamel ame, katse arakhes, so me arakhlem, chi janav kam le pastorure, servitorure, arakhlem mai but, numa so me rodem, so me arakhlem, yek data dikhlem ke phenel o Del o Dad ke kamel ame. Numa akana dikh mishto, kerav tu te des tu gindo vareso. Te lasa yek vaga, yek balance. Ai te kintirisa akana yek buchi savi. Sodivar phenda o Del ke kamel ame, ai sodivar me ai tu phendiam le Devleske ke kamas les. Sigo janes kai perel e buchi, na? Sodivar phenes tu ke kames le Devles? So amburi ma jes, ai kamav te ramon mange, amen le phral, mangav te ramon mange, keras buchi ande ek than. Kon phena ajes: Devla, kamav tu? Ramosar amenge ferdi, amen. Aleluya. Amen. Kon phenda ajes: Devla, kamav tu? Kamav te ramos amen. Me phenem. Aleluya. Devla, kamav tu. Sodivar phendian: Devla, kamav tu? Eta dui, trin, shtar, panj jene. Butivar phenas les. Apo dikh, mai but phenam ame ke kamas le Devles sar vo. Sar sai jal kacha jela. Ashun, vunivar, kana dikhlem kode buchi, me phenem mai but, ashun so phenav, me phenem mai but mure shavenge ke kamav le sar o Del. O Del phena yek data, me phenav svako jes mure shavenge ke kamav le. No sar sai jal kode buchi? Yek gindo dav tu, te putrav cho gindo. Ai rudjisalem ka Del. Ai manglem katar o Del: Devla, puter mange kadia chaya, puter mange kado vudar. Devla, puter mange kadia buchi. Ai da man sa duma o Svinto Duho. Ai janes so phena mange? Lolja, sar tu kames, ei, nai sar me kamav. Aleluya. Lolja, sar tu kames, nai sar me kamav. Ke tuke o kamimos si te phenes, ei. Numa mange o kamimos janes so si? So, te sikavav. Halerdan? Mange o kamimos nai ferdi te phenav, phendem les ane vorba, phendem les. Yeremia 31, verseto 3, ke sim Del mura vorbako, kamav tu, aleluya. Ai phenel tuke o Del, kamav tu anda e kamimos kai shora chigetol. Aleluya. Dikh kamimos kai si ka Dad. Numa o Dad chi terdol ferdi te phenel. Janes so si le Devleske o kamimos? Nai te phenes. Apo so si leske o kamimos? Nai ferdi te phenes, leske o kamimos si te sikaves. Leske kana phenes leske so si o kamimos, leske si te des vareso, te anes vareso, te sikaves vareso. Eta so si o kamimos le Devleske. Ai katse si te puterdol tuke ek verseto kai savore janas, kai savore jindiam, kai sa le pastorura jinde, kai sa le kristianura janen, sa e lumia janel kado verseto, si te puterdol tuke. Sar ek baro vudar, yek aver ik diklimaski, phenav tuke savi, ai te ramon le phral, o mai prijardo verseto ana Bibla. Yohanes, Jean 3:16. Kadia de but kamla o Del la lumia, ta so kerdia? Ta dia. Dikhes so si leske o kamimos. Kadia de but kamla o Del la lumia, ta dia. Eta so si o kamimos le Devleske. Nai ferdi te phenes, leske o kamimos si te des. Kadia de but kamla o Del la lumia, ta so kerdia? Dikh, dia. Eta e chaya. Eta so si le Devleske. Leske o kamimos si te des. Leske o kamimos si te sikaves. Akana kamav te pushav tutar vareso, ai kamav te ashunes mishto, muro phral, muri phen. Ai tu kames le Devles? Ai tu so dian le Devles? Savore phenas ke kamas le Devles. Kon chi phenel kamav tu, Devla? Kon chi kamel le Devles? Mishto ke kames le Devles. Aleluya. Apo sikav. So dian tu le Devles? So sikadian tu le Devleske? O Devla, dem tu muro trayo, de 20 bersh palpale, de 30 bersh palpale, vai de 40 bersh palpale. No? Ai ages, so dian le Devles? So sikadian le Devleske, so meklian tu pala Del? Anda soste shidian tu tu pala Del? E Bibla sikavel les, muro phral, ke o kamimos nai ferdi te phenes, o kamimos si vi te sikaves. Kadia si o kamimos le Devleske. Te pushav mas me tu katar o Del, so si tuke, Devla, o kamimos? Apo sas te phenel tuke, janes so si mange o kamimos? Te dav, te sikavav, te mekav ma man, te shai jutiv kavres. Eta so si o kamimos. Ai kamav te phenav tuke vareso ke nashti te juvav pe kakala vorbi. O Del chi dia tu vareso. O Del chi dia tu varekon. Aleluya. Kadia de but kamlia o Del la lumia, ashun, ta dia, numa chi da tu varekon, chi da tu vareso, aleluya, janes so da tu? Peske uniko shaves. Peske shaves le Kristos dia tu. Chi da tu vareso lesni. O, kamav te phenav tuke, ashun mishto, muro phral, muri phen. De tu vrame, ashun ka vorba. O Del chi dia ame vareso. Janes tu ke o rayo, o rayo, te ankaladan le Kristos ana rayo, o rayo ma nai o rayo. Janes so kerel ana rayo? Te avel o rayo, ai te bushol ke si rayo, ke o Kristos si andre. Ai o Del o Dad chi dia tu varekon, chi dia tu yek andal angeluria, yek andal serafinuria, yek andal sherubinuria, kai si pherdo gloria, shai dino tu kodo. Ke phenel ke pherdo gloria le angeluria, shove phakensa, shtare phakensa, duye phakensa. Kon chi kamlino? Bare angeluria Devleske, numa no, o Del chi alosardia angelon, chi alosardia angeluria, sherubinuria, serafinuria. No, o Del dia tu mai kuchi, o Del da tu so kerel o rayo, o Del da tu peske shaves le Kristos. Dia tu le Kristos. De but kai kamel tu, dik sar sikadia tuke pesko kamimos, e dia tu vareso, numa so dia tu? Peske mai kuchi. Pesko mai kuchi. Lesko uniko shav, o Jesus. E kamav te phenav tuke vareso, kirya da garase, ya bagarase. Iri mama garaso. Kana phenel e vorba lesko uniko shav, leansa ma, nai ke ferdi yek shav si. Ke dikhan kana phenas e vorba kacha, uniko shav, kodo bushol pe ke yek shav si. Kamav te phenav ke no, janes sostar phenav tuke uniko shav? Ke konik nai sar o Jesus. Chi ando rayo konik nai sar leste, kodo bushol pe konik chi majol pe leste. Konik chi kerel so si o Jesus. Chi pe kadia phu konik nai sar o Jesus. Ai ashun mishto akana, ai chi tela phu konik nai sar o Jesus. Anda kodo si lesko uniko shav, ke konik nai sar leste. Ai janes so kerdia o Del kodale shaves, ke konik nai sar leste, ke konik chi majol sar leste, lesko mai kuchi, lesko mai baro barvalimos, dia les tuke. De zurales kai kamel tu. De but kai kamel tu. Ai kamav akana te pushav. Ai tu? Ai me? So diam? So diam tu, muro phral? So diam tu, muri phei? Bershensa inkiras e holi. Bershensa vuritis le manushen. Bershensa phenas kakales chi kamav te dikhav. Kako na mek te avel kai sim me. Kako dik so kerdia mange. Dik kacha so phendia pa mande. So dian tu? So diam ame? Irya da gara seria bagara so kera gara si. Apolonia. Me dem les moro traio, apo ashun so kamav te phenav tuke, na kholeaun. Ajes, but djene phenas kacha vorba. Me kamav le Devles. Mek te svintsol ma, mek te benil ma, mek te anel mange sa so trubul ma. Devla, tu kam ma. Numa bisterdean ke vi tu trubul te kames le Devles. Kacha buchi bisterdeam la but kristianure, ke o Del kamel kamimos. Sa o Del te svintsol ame, sa o Del te del ame, sa o Del te sikavel amenge ke kamel ame, o Del te revdil ame, o Del te yertil ame, o Del te kosel sako buchi so kerdeam, ai ame chi bistras so kerdeam amenge, amaro phral. Ame nashti yertisaras, ame nashti revdisaras kukale phrales, kukala phya, trubul amenge te bistras kuko so kerdeam amenge. Kai o kamimos? Dikh so si o kamimos le Devleske, pale avav, nai te phenes, numa te des. Mangav akana le phral te ramon ek verseto de fial importanto. Ando pervo Jean 3:18, si kote ramon le phral. Pervo Jean, pervo Juan, pervo Johannes 3:18. Ai dikh so phenel o Jean, o Juan, o Jean si o disciplo le kamimasko. Ai dikh so phenel. Numa ame, phenel kadia, mure tsinore shave, dikh so phenel, na kamas ferdi la vorbasa ai le vushtensa. E? Apo sar? Na. Numa sikaimasa te sikavas ando chachimos. Nyamsisko phenel kadia, mit Tat in Wahrheit. Shpanyolisko phenel kadia, me gindi ma, con hechos en veridad. Avec action en vérité. N'aimons pas seulement en parole et en langue. Non. Na ferdi phenas ke kamas le vorbensa. Numa trubul te dichol. Ai kamav te pushav. Kai dichol ande cho traio ke kames le Devles? Kai dichol ande muro traio, ande chiro traio ke kames le Devles? Kai e Tat, kai o hechos, kai e action? Bershensa inkeras amare kholia. Vuretisaras le manushen, ma nai yertimos ande amende. Kai e action, kai o hechos, kai e Tat? Kamav te pushav tutar. Kai la? Dikhes? Ai kado si ajes so musai mange te phenav, so daravel ma mai but. So daravel ma mai but. Te gara putras le khangeria. Te gara na chol kado nasvalimos, ai savore nashav kal khangeria. Kon chi luvudila le Devles? Kon chi vazdela le vas? Katse ande khangeri arakhes manush kai luvudin, arakhes manush kai rujin, arakhes manush kai prechon. Amen, aleluya. Numa kai o kamimos? Kado daravel ma mai but ajes. Kado si kai daravel ma zurales. Ke ande khangeri arakhes manush kai rujin, kai jilaben, kai prechon, kai luvudin le Devles, kai aven ka khangeri, numa chi mai arakhes manush kai si le kamimos. Kodo but shol pe kai yertin pe yekh kavres. Kai tshon tela puro, kai tshon o shoro tele. Kai meken pengi kholi pala Del. Ai kadia buchi si so trubul ame tut te alaras. Aleluya. Parke dilarda ame, shubisarda ame, atsada ame o dushmano. Mishto mek les ande kucha khangeri, ai me jav ka muri khangeri. Te na avel vo kai sim me, pushav tutar. Normal si kado? Kacha khangeri kamel o Del pe te gara? Te si ke mekla o Del kacha vremia, si te putras me, tu muro yakha, muro phral, muri phe. Si ajes te boldas ame pe leste, ai te dikhas so kamel amendar o Del. Mek te aven 1000 khangeria, nai kodo problemo. Mek te aven 100.000 khangeria, kai godi tu kamesa. Numa te avel ando kamimos. Numa te avel ando kamimos. Kamav tusa te jav mai angle. Ma nai ame manush kai kamen le Devles. Phenav tuke sar. Kai dichol ke kamen le Devles. Si ame manush kai rujin, kai luvudin, kai bariaren le Devles, kai vazden le vas. Numa kana phenes lenge mek chi kholi, kholiavon pe tute. Kana phenes lenge mek chi dosh, cho bezer, kholiavon pe tute, chi kamen, nashchin. Garaven o pupuimos, Garaven e vuricen ande pengo ilo. Numa aka cele, amen, ande ek than sam, savore vast das le vast. Pushav tutar. Kado si so phenel o Del? O Del kade de but kamlea la lumia ta dia, leske o kamimos nai ferdi te phenes. Leske si te sikaves. So sikavas me ai tu? E vorba le Devleski sikavel yek interesanto khangeri kai kamav te dav duma palate. Kado arakhes ando Revelación, ando Apocalipse 2, verseto 1 jikal 5. Ai si ek khangeri kai mburim sai majola pe amende. Ai phenel e vorba le Devleski kadia ke si ek khangeri kai del la sa duma o Kristo. Ai janes, ande kakala 66 kliški kai si ande Bibla, mai ashila yek buxo, yek kliška, kai te sa mai phendino vareso o Kristo peska khangereake, kothe sas les e chance te ramol les, te thol les, kashtar te sa shunel leski khangeri. Ke pala Revelación, pala Apocalipse, phanda jol e bukva, ma nai, o punto getol. Ai kothe phenel e vorba le Devleski ke del duma o Kristo peska khangereasa ando Efez, Revelación, Apocalipse 2, capítulo 2, verseto 1 jikal 5. Ai dikh so phenel e vorba le Devleski, ashun mishto. Phenel la ke ando skurto phenav tuke, luvudil la. Ai phenel kadia, janav le bucha kai kerdian. Akana savore das ame gino po negatif. Na, po pozitif phenel. Janav le bucha kai kerdian. Ai phenel kadia, dikhlem ke mardan tu pala mande. Dikhlem ke durilan katar le manush le nasul. Dikhlem ke hala tu grija anda buchi. Dikhlem ke perseverisardian. Dikhlem ke durilan katar le falcho manush kai si avrial. Dikhlem ke durilan dur lendar. Dikhlem ke inkerdian chachimasa mansa. Numa phenel e vorba le Devleski ke si vareso le Kristos pe kodia khangeri. Ai dikh so phenel, numa si ma vareso karing tute. Si ma vareso karing tute. Ai dikh so phenel. Che bari buchi si te aresel o Kristo te phenel la khangereake, si ma vareso karing tute. Anda gor luvudil la, prezail la, phenel dikhlem o chino kai halan, dikhlem le but bersh kai halan mange, dikhlem ke perseverisardan, dikhlem ke durilan katar le manush kai si falcho, dikhlem ke firiselan katar le manush le nasul, numa ashun, si ma vareso karing tute. Che bari buchi si te jal e buchi de fiar mishto, ai pe ek data te arakhel vareso Kristo pe mande ai pe tute. Ashun so kamav te phenav tuke, na holiavo. Me te sikavav naprel pe tumenge khanikaske naesa pe tute, vai tu te sikaves naesa pe mande, ashun, kado chi kamel o Del. Ai nai katar o Del. Phenel e vorba le Devleski, te na das ame kris ekhe kavres. No. Numa ashun, tala ke si yek manush kai trubul mano pervo, mano pervo, ai tu te sicharel ame. Te sicharel ame goji, te sikavel amenge kai shubiselam. Me phenav ke kon si, o Yesus, o Kristo, Shav le Devlesko. Ai kathe sikavel la khangereake vareso. Si ma vareso karing tute, so meklian cho pervo kamimos. Phenel kadia, ser tu katar pelian. Ki savo, ai praktikisar palpale le pervi bucha kai keresas, te nani chi, kondisiona si, ke te nani chi, avava mashkar tute, phenel, ai lava e vediara, o lampo mashkar tute. Wow. Dikh che bari buchi phenel o Kristo la khangereake. Meklian cho pervo kamimos. Nas leske mai but kacha vorba sar sas leske, kai cho pervo kamimos. Reprendil la khangerea, sikavel la khangereake ek dosh, ai na ek tsinuri dosh, ek bari buchi, kai cho pervo kamimos. Kai kodo kamimos kai drago sas tuke te nashes ka khangeri? Kai kodo kamimos kai ertisas che phraleske? Kai kodo kamimos kai jutisas che phrales, cha phia? Kai kodo pervo kamimos kai rodesas e vorba le Devleski, ai rodesas te plachas maman, na te plachas le manushes, na te sikaves ke mishto san avrial, ane cho ilo kerkimos si tu, numa te rodes maman, te kames maman, te sikaves mange ke kames ma. Kai cho pervo kamimos? Ai phenel kadia, So si ma karing tute si ke meklian cho pervo kamimos. Ai shun so si e vorba kana phenel meklian. E vorba meklian kana phenel grekisko si e vorba sar te meklianas e khaglata bi dadesko ai bi deyako. Sirotko glata. Nai ke khasardan, chi phenan khasardan cho pervo kamimos. No, ke te khasares pale boldes tu, are rodes les, arakhes les. Numa katse phenel meklian. Sar te mekhes e khaglata korkoro bi dadesko ai bi deyako. Ai phenel ser tu katar pelian. Ai katse kamav te anav tuke ek divano. Ai kamav te sikavav tuke vareso. Sar dikhel o Kristo kodola khangria? Kamav te pushav katar le phral te Ramon mange. Sar dikhel o Kristo kodola khangria? Ande pughende vai peradi? Phenav tuke sar dikhel la, peradi. Janes so gindivas me? Ke vareso so shai peravel le manushes, janes so si? O bezekh. O bezekh peravel le manushes. Numa katse pushav tutar. Phenel ke kerda bezekh e khangeri? No. Sikavel ke kerda bezekh e khangeri? No. Apo so phenel? Ke ma nai la kamimos. Janes so, meko kamimos. Yek khangeri kai ma nai la kamimos, janes sar anglal yakha le Devleske? Peradi. Bari vorba phenav. Meko kamimos, durio katar o kamimos, ai janes so sa me tu, chi dav tu sa duma, pazindo, mro phral, pale kamav te phenav ke pa mande ai pa tute dav duma. Perade. Ap chi kerdem bezekh, nai musai te keres bezekh. Ke chi phenel lake ke kerda dosh, ke kerda bezekh. No, dikh so phenel lake. Meklian cho pervo kamimos, ser tu katar pelian. Ai phenel kisavo, vortosavo, tremosavo, ai praktikisar palpale le pervi bucha kai keresas. O kamimos nai ferdi te phenes. O kamimos si te sikaves. Katse kamav te anav tuke yek buchi. Ai polokores getosarav tu sa, ai rudjis ame. Ek data ek pastoro phena mange ek vorba bari, phena mange kadia: Lolia, shun. Yek nasvalo manush rodel e khangeri. Ek manush kai si les bare problemuria rodel e khangeri. Ek manush kai si nekijime, kai si chinuime rodel e khangeri. Phenav chaches. Numa dikh so phenel mange, ashun mishto, Lolia. Ek manush kai si kholiariko chi mai dikhes les ka khangeri. Yek manush kai si kholi ando ilo, ma nai ka khangeri. Shinel pestar le phralen. Shinel pestar la khangeria. Shinel pestar o stato, o maro ai e mol, e Santa Cena. E kholi anel velino. E kholi anel tu te shinjos katar cho phral, katar chi phe. Ai kado kamav te phenav tuke ajes. Lolia, truno mange, te janglanas tu so kerde mange. Te janglanas tu so phene mange. Te janglanas tu so kerda mange kutari. Te janglanas tu sar tramisarda ma kuko. Ashun so kamav te phenav tuke, mro phral. Ashun mishto so kamav te phenav. Tu gindis ke le Devleske vushoro sas te ertil tu tut ai man? Tu gindis ke chi aliarel tuke? Phenav tuke vareso. Te sastiarel le manushen, janes so trada o Del? Peska vorba. Phenel ando Yeremia, phenel kada ando Psalmo, phenel 107, tradian chi vorba, ai chi vorba sastiardia. Te shai jutil le narodos o Del, janes kas trada? Le apostolon, le disciplon, le profeton. Numa ashun, te ertil tu tut ai man, te phagel e kholi kai sas mashkar ame ai o Dad, janes kas trada, ai so musai sas te kerel? Te shorel o rat peske shavesko, le Kristosko. Aliares che baro sakrifisi? Te sastiarel tradia peska vorba, te jutil tradia le disciplon, numa te shai ertil tut ai man, te phagel e kholi mashkar tu ai o Dad, janes so musai sas te kerel? Te tradel le Kristos, te shorjol lesko rat. Gindis tu ke chi aliarel tuke o Del? Gindis tu ke chi aliarel tuke? Apo kuko so kerda mange, kuko so phena mange. Ashun. Sikav ke kames le Devles. Sikav ke kames le Devles. Ai na ma phen ferdi le vorbensa, ke pachav tu ke kames le Devles. Janav ke kames le Devles. Numa e chachi khangeri avili e musai. Avili musai, le vremi pashon, nashti mai khelas amenge pe khangeri, butivar mro dad o Stevo phenel kadia vorba, nashti mai khelas amenge. Adjes trubul ame e khangeri kai kamel pe. Adjes trubul ame e khangeri kai la ande ek than, pe ek viziona, pe ek gindo, kai vast vastestar jan angle po drom le Kristosko. Adjes kamav te dav tusa duma pa ek buchi pa lokores getosarav. Kamav te dav tusa duma pa ek marimos kai si ame. Ai katse kamav te resav. Ai te getov. Ke chaches truno, janes sostar? Ke si ame ek maripe. Ai o Galata 5:16 sikavel kacha buchi, ke si ame ek maripe mashkar o mas ai mashkar le bucha le duhoske. Kontra le von ekhe kavresa. So kamav te sikavav? O mas, moro phral, ashun mishto, shora chi mekela tu te keres le bucha le duhoske. Numa kamav te phenav tuke vareso. Numa chi o duho chi mekela tu te keres le bucha le maseske. Kamav dik te sikavav tuke vareso. Ke si ek buchi kai murim e khangeri bistrel vai chi mai das ame gindo vorta. Janes ke svako djes si ame ek maripe. Svako djes si ame ek maripe mashkar o mas ai o duho. Ai le dui maren pe varekai ande ek than kontra le ekhe kavresa, numa yek trubul te niril, kado ame e khangeri bistras. Kamav te pushav tutar vareso. Savi khangeri sam ame? Savi khangeri ginis tu ke trubul te gara te puterjol? Savi khangeri rodel o Del? Le maseski vai le duhoski? Dik kai kamav te avav tuke. Kana phenav ando mas, ashun mishto, chi phenav lumiaki, no, ke dik mishto, o 1 Korintiano 3 sikavel ke si aven ame kristianure kai si ando mas. Phenel les. O Paulo phenel ke si kristianure kai inkerle ando mas, vo phenel lenge tsinore, numa dik so phenel lenge, tsinore ando Kristo. Inker ando mas le. Janes sostar but manush le ando mas? Phenav tuke sostar. Ke chi meken o duho te del opral. Vushoriv tuke, te shai getosarav. Janes sar desa nogor le buchansa le maseske? Na kana maresa tu pe lende. Ke tu ai me chi dara nogor del opral pa amende. Apo sar? Tu vazde le bucha le duhoske. Vazde le bucha le duhoske, rode le bucha le duhoske. Ai phenel ando Galata 5:16, ai ji mai angle ando 26, phenel kadia. Ke desa opral pal bucha le maseske. Ke kon phirel pala duho, getosarda le buchansa le maseske. O manush le masesko del opral, ai dik so kerel, del duma anda peski emociona, lav tuke ek patreto. Apo dukhade ma, dik so si. Dukhade ma, phende mange kako, kerde mange kacha, truno mange, sar te kerav, kado si o manush le masesko. Anda peski emociona del duma. Numa dik so si o manush le duhosko. Vi vo phenel, dukhade ma, stramisarde ma, phende pa mande, apo dik so kerde mange dik kacha, numa dik so phenel. Me yertisarav le. Ai kado si e bari buchi, e khangeri te gara, janes so trubul ame, manush duhoske. Manush kai le pherdo anda kamimos le Devlesko. Dik, e Bibla sikavel vareso, sa e Bibla sikavel ke ek maripe si. O mas karing o duho. Sa e Bibla, sa e Bibla. Si but story, si but bucha kai sikavel o mas, kai kamel te del opral, karing le bucha le duhoske. Amaro mai baro dushmano, muro ai chiro, janes kon si? Pale ame, mismo ame. Ame sam o mai baro dushmano amenge. Dik, chi phenel e Bibla mar tu po beng, no? Numa phenel tuke mar tu po mas. Te shai getos le buchansa le maseske, trubul te mares tu, te vazdes e buchi le duhoski. Ashun, sa le mai bare griji han ame mai na tut. Han ame grija te keras love, han ame grija te chinas amenge matori, han ame grija la familiaki, han ame grija te putras levchi, han ame briga kai te jas pel vacances por lopo, han ame grija. Numa yek grija chi han amen, savi? Te bariovas ando duho. Nai butende kai roden kacha buchi. Te barion ande buchi le Devleski. Ashunes? Ai adjes kacha buchi kamav te phenav tuke. O Del akharel ame te bariuvas ando Duho. Sostar? Te das opral pal djeli le maseske. Sostar? Phenav tuke. Ke o manush le Duhosko del opral pa mas. Chi aresesa te mekes. Chi areses te mekes bershensa chi holi. Chi areses te mekes bershensa chi chingar kai si tu. Te telios, cho karaktero, vai kon san tu, chi areses. Ashun so kamav te phenav tuke. Na ma mer tu po mas. Rode te vazde le bucha le Duhoske. Ai o Duho del opral pal djeli le maseske. Kon phenel amen, kon phenel aleluya? Ai kathe kamav te getosarav tusa pe yek explicación a Biblaki. Phenel e vorba le Devleski kado arakhes ando Exod 17:8, te sai ramon le phral Exod, duito buho Mozes 17:8, phenel kadea ke o Moiz, kana anklisto katar o Egipto, aske pisarda le narodos, anklisto avri katar o faraono, nakhlo o pai, dancha le marea, ai phenel ke areslo ande pusta, ai phenel ke kotse sar jalas po drom, ashun mishto, sar jalas po drom te aresel ano tsem oshinado, te aresel ano tsem kai prometisarda o Del, kon avel kontra karing leste? O Amalek. Kon avel kontra karing leste? O Amalek. Janes kon si o Amalek? Phenav tuke kon si o Amalek. O Amalek lesko niamo si o Esaü. O Esaü o phral katar o Jacob, a o Esaü reprezentil amenge o mas. Nai vo kai bichindia pe pala ek tiari lintia vai so sas. Havel olo. Roda le bucha le maseske, roda te pravarel pesko mas, ai hasarda o svintsomos. Ai o Esaü si lesko niamo, ai o Amalek kai avel? Kontra karing o Moiz. Kontra karing o Moiz, kai o Moiz kamel te del ando tsem oshinado, kai kamel te del ande pesko svintsomos. Kon bushel avel kontra karing leste? O Amalek. Kamav te phenav tuke vareso, kana godi kamesa te barios ande buchi le Duhoski, janes kon avel? O Amalek, o le bucha le maseske karing tute. Ai dikh so sikavel, so kerda o Moiz, ashun mishto so kerda. Phendia ka Josué, Exod 17:8, avi ma angle. Phendia ka Josué: Josué, vushti, chi de tuke le kitanen, aja mar tu karing o Amalek. Adjes kamav te phenav tuke vareso, samburim bisterdiam, muro phral, muri phe, vi ame trubul te vushtias, ai te maras ame karing le bucha le maseske, vi ame trubul te vushtias, ai te getosaras le buchensa le maseske, ai phenel Josué, vushti, le tuke ketanen, ai ja mar tu kontra karing o Amalek, le chi sabia, ai ja mar tu. Janes so bisterdiam, ai chi mai keras? Bistras ke trubul te maras ame po mas. Bistras ke trubul te maras ame kontra le bucha le maseske. Aleluya, aleluya. Ai dikh so phenel. Janes ke spirituel dav tusa duma, varekasa dav duma. Janes ke svako djes o Amalek marel ka cho vudar. Svako djes marel o Amalek ka cho vudar. Ai janes so kamel tutar ai mandar? Chingar. Chingar kamel tusa, chingar kamel cha familiasa, chingar kamel che shavensa, che shiansa, so godi si tu, kamel chingar. Ai janes so phenel tuke, savi chingar, so? Ashun, na bario ando Duho, na yertisar lenge, na perav tu angla lende. Eta sar anel tuke chingar, na sikav ke tu kovlilan ke tu telilan leske. Inker chi holi, so sikaves, despolajav tut ai cha familia, so keres? Svako djes avel o Amalek, ai marel karing cho vudar, ai marel ka chi familia, ai mangel tutar chingar. Numa ashun so phenav tuke, so phendia o Moiz, phendia ka Josué, vushti, aja mar tu karing o Amalek. Adjes vi me kamav te phenav tuke, vushti ando anav le Kristosko, ai mar tu pe cho mas, mar tu karing o Amalek. Numa ashun, dav tu ek bari chaya. Apo sar te kerav, ke chi janav. Sar te marav ma, sar te kerav? Ashun so kamav te phenav tuke. Chi o Josué chi janelas te marel pe. Bari chaya dav tu. Kai sikavel e Bibla ke o Josué jalas te marel pe? Phen mange tu, kana mai dikhlan o Josué sabias ano vas. Kana mai dikhlan ke o Josué si bari ketana. Nas bari ketana. Chi janelas te marel pe. Numa ashun, phenel leske o Moiz kadia, ja ai mar tu, Ashun mishto, ke jipon tu jas te mares tu, aleluya, me jav opre pe play, ai rudji ma anda tute. Aleluya. Jipon tu mares tu, me jav opre pe play, ai me rudji ma anda tute. Adjes kamav te phenav tuke, trubul ame manush kai rudjin. Sogodi o Moïse sas leske vast, vazdine opre, o foro nirilas tele karing o Amalek. Jipon godi o Moïse vazdelas le vast pe play opre, o Josué tele nirilas karing o Amalek. Kamav adjes te phenav tuke, vareso mro phral. Kamav te phenav tuke, vareso muri phe kai ashunes ma. Na e buchi marimaski, e buchi si duhoski. Kana si ame manush ando duho kai rudjin, den opral pal bucha le maseske. Jipon godi o Moïse vazdelas le vast, nirinas, numa ashun. Kana kovljolas o Moïse, kana peravelas peske vast tele, le manush tele, o Josué, hasarelas karing o Amalek. Kam kovlilian, kam chilian. Ei, kam alerav tuke, kam phenes: Lolia, ma nai ma zor. Nai ke chi kames, truno tuke, phares tuke. Numa kamav te phenav tuke vareso. Phenel e vorba le Devleski ke kotse pasha leste sas dui phral, o Aaron ai o Hur. Ai janes so kerde? Avile te jutin les. Avile te beshaven les tele po bax, phenel e vorba le Devleski, ai te vazden von leske vast. Dui phral avile te jutin les. Kamav te phenav tuke, mro phral, so kerde. Avile te den les secours, avile te den les help, avile te den les jutimos. Apo janes so si kodia vorba, kamav te phenav tuke anda sa muro ilo. Janes so trubul ame? Phral kai rudjis ame ande ek tsan. Phral kai vazdas ame ande ek tsan. Kana dikhas ke si varekaske truno, trubul te jutisaras les. Kana dikhas ke si varekaske phares, trubul te vazdas les ai te jutisaras les. Na dikhas bange yakhensa, na dikhas kontra, apo dikh so kerda, apo dikh so areslo, apo dikh kai gelo, apo dikh so phenda. Nichi, janes so trubul te keras? Trubul kana kovlol ama yekh anal phral, te jas te jutisaras les. Phenel e vorba le Devleski kadia: tumen le zurale, jutin kodola kai si kovle. Eta e khangeri kai kamel o Del. Ande unité trubul te avas. Anda kodo kamav te phenav kacha vorba. Ai geto pe kado verseto. Phenel e vorba le Devleski ke jipon o Moïse rudjila opre, ashun kon sas ando fronto, kon sas anglal, o Josué, ai janes sar? La sabiasa. La sabiasa. O Josué la sabiasa, ai o Moïse opre le rudjimasa. Kamav te phenav tuke, vareso. O duho ai o rudjimos la vorbasa jan ande ek tsan. Nai, nashti vulavas le dur yekh avrestar. Te si ke des duma pa vorba le Devleski, te si ke jines e vorba le Devleski, ai kames te les tu pala Del, trubul tu vi o traio le duhosko, le kamimasko, le rudjimasko ande ek tsan te avel. Ai ande ek tsan phenel e vorba le Devleski ke nerisarde o Amalek, dine les gata, perade les. Aleluya. Phenes mange: Lolia, adjes kamav te niriv pe muro mas. Adjes aliardem ai prijardem, ke amburim phenav mure mosa ke kamav le Devles. Numa inker si vuni bucha ande muro ilo kai sa chi meklem. Sar te kerav? Kamav te phenav tuke, kamav te rudji ma tusa. Romano 5, verseto 5. Ai geto pe kado. Te sairamon les le phral. Romains 5, verset 5. Janes so phenel? O kamimos le Devlesko. Dikh so phenel. O kamimos le Devlesko. Ke muro ai chiro kamimos si ek kamimos kai bushol fileos. Janes so si fileos? Sar ek dad kamel peske shaves, sar ek de kamel peska shia, sar ek phral kamel yekhe phrales. Numa chi jal mai dur. Kadale kamimasa fileos, te si ke varekon kerda mange ek dosh, te si ke varekon kerda mange problemo, nai ma kamimos karing leste. Me kamav mura familia, ai le streinos mekav les rigate. Kado si fileos. Numa ashun, phenel Romano 5:5, o kamimos le Devlesko. Janes so si o kamimos le Devlesko? Phenav tuke. O kamimos agape. Ai o kamimos agape, janes so? Kamel vi peske dushmanon, yertil vi peske dushmanoske, tshol tela puro vi kodaleske kai kerda leske mai bari dosh. Ashun so kamav te phenav, phenel kadia Romano 5, verseto 5, o kamimos le dadesko lo shordo ande amende, shordo ande amende, shordo ande amende, de pasuinto duho. Aleluya. Žanes kon anel tuke? O kamimos le Dadesko. O Svinto Duho le Devlesko anel tuke o kamimos le Dadesko. Phenel e vorba le Devleski ke šorel les ane tute. Adžes kamav te phenav tuke so trubul tu, mro phral. Trubul te aves manuš duhosko, te bušes opre karing o mas. Trubul tu e vorba le Devleski, aj trubul tu opral pa sa. O kamimos, numa žanes savo kamimos? O pervo kamimos, žanes savo? O kamimos le Dadesko. O kamimos le Dadesko. Te pherdžos anda leste. Ke kodale kamimasa des opral pa svako dušmenia. Bistres kodaleske kaj kerda tuke maj bari doš. Vaj burim tu kerdan vareso. Aj či kames te teljos. Kana si o kamimos karing tute, žas amanges jertimos. Si tu kodja buči? Ašun so phenel e vorba le Devleski, či phenel e vorba le Devleski, kadja but šona šave Devleske, kana sikavena holi aj čingar. No. Žanes sar phenel, kadja dičhola ke san šave Devleske? Sar? Kana dičhola kamimos. Kadja prižarena le manuš ke san le šave le Devleske. Kana? Kana avela o kamimos maškar tumende. O Mateus phenel e vorba le Devleski, 22, da duj komandman o Kristo. Pušel lestar le manuš, te ačhaven les, te len les ande kletka. Phen amenge tu, save zakoja trubul te inkeras? A vo phenel kadja: Me dav tume duj zakoja. Akana si te prižares. Kam če Devles. Akana žanes so si kamimos. Anda sa či zor, anda sa čo ilo, anda sa čo kamimos, anda sa či putjara. No, aj dujto, aj kam če phrales. Kam če phrales sar tu. Sogodi kamnanas te keren tuke le manuš, ker les tu le kavrenge. Eta so si o kamimos. Naj ferdi te phenes, o kamimos si vi te sikaves. O Kristo phenel kadja, pale si te puterdžol ke kadja vorba. Kon kamel ma man, garavel moro zakono, aj lel pe pala mande. Adžes phenel e vorba le Devleski kadja. Romano 5:5. A manglemas le phral te sajtraden amenge lista le rudžimaski te rudžis amen. Ke o kamimos le Devlesko lo šordo ande amende de pa Svinto Duho. Sar kača butela dikhes, do paš pherdola. Phen kadja manca ke vžim pherdola ži ka muj, dikhes, pherdola ži kathe, kamav te des tu gimbe. Aj akana trubul te avel o Svinto Duho te pherel tu anda kamimos le Devlesko. Pušav tutar, saj pherel tu o Svinto Duho? Te si vareso kaj si gata pherdo, ži ka muj. Aj te avel o Svinto Duho akana te pherel tu anda kamimos. Ašun mišto. Saj pherel tu anda kamimos? Phenav tuke na. Ke vareso si gata pherdo, dikhes? Vareso si gata pherdo. Ašun. Butivar sa mangas katar o Del, Devla, pher ma, Devla, de ma, Devla, pher ma, adžes kamav te boldav tu saj buči. Sar lolja, phenav tuke sar. Adžes phen le Devleske, Devla, sar phenel o psalmisto David, šora moro ilo angla tute. Šor, te kamesa te pherel tu o Del anda varesoste, žanes so, vunivar naštil, sostar, ke vžim pherdo san anda varesoste. Pherdo sam holi, pherdo pupuimos, pherdo vorbi karing le phral, pherdo vorbi karing le pheja, pherdo vorbi karing kuko, pherdo gindure, pherdo buči. Adžes kamav te phenav tuke, žanes so mangel tutar o Del, našti avel te pherel tu ke gata pherdo san anda varesoste. Ab so trubul te kerav? Trubul te putres, aj te šores. Šor angla Del! Šor angla Del sogodi si tu. Šor angla Del čo ilo. Aj mangav te rudžis ame akana ando anav le Kristosko. Šor angla Del o žuvindo. Aj phen, Devla, mangav sar te pheres ma. Phanav če jakha kothe kaj san. Phen kadja, šora moro trajo. Šora moro ilo. Devla, anav tuke sa, anav tuke moro ilo, anav tuke moro karaktero, anav tuke more gindure, anav tuke, Devla, kongodi sim me, anav tuke, Devla, sogodi dukhadem ma, sogodi sas, sogodi phendem, sogodi ašundem. Devla, šorav, ankalavav avri. Sostar, ke kamav te avav pherdo anda tute. O kamimos le Devlesko lo šordo de pa Svinto Duho. Našti avel o Svinto Duho te pherel tu te si gata vareso o poraro pherdo. Musai o poraro te avel šordo, te na mai avel khanč andre, kaštar te pherel les o Del. Ando anav le Kristosko. E khangeri pe te gara trubul te vuštel ando kamimos. O kamimos nai ferdi te phenes, o kamimos si te sikaves. Apo aven sikavas kamimos. Te rudži ma. Ai te si ke kadia vorba azbada cho ilo, ai te si ke aliares ane cho ilo ke mangel tutar o Del te sikaves kamimos. Mangav te ramos amen. Mangav te ramos amen. Te si ke da tu sa duma kacha vorba, ai te si ke aliares ane cho ilo, e Devla, o kamimos nai ferdi te phenav. O kamimos trubul te sikavav. Kado si o kamimos. Dikhes, kacha vorba si te, kadia si te miskil tu, na? Trubul te sichuvas ke o kamimos sikavel pe. Dichol pe. Kadia de but kamlia o Del la lumia, ta so kerdia? Chi ferdi phendia, so kerdia? E prueva le kamimaski dia. Ando Jean 3:16 phenel. Ai ando 1 Jean, pervo Juan, pervo Johannes 3:16, dikh so phenel. Vi ame, vi ame aven das amaro traio le Devleske. Ajes te si ke azbada tu o Del, te si ke da tu sa duma kacha vorba, la mange kado 1 minuto. Shor cho ilo karing o Del. Ai te san tu kodo phral, ramosar kadia: Devla, kamav tu. Ramosar: Devla, kamav tu. Kadalesa sikaves, kadalesa phenes: Devla, mekav muri holi. Kamav te sikavav tuke ke kamav tu. Mekav so godi sim me. Mekav so godi dukhade ma. Thav tela puro. Yertiv. Yertiv le manushenge kai dukhade ma. Ai phen kadia: benisarav le, Devla. Yertisarav lenge, Kristo muro Del. Ajes ando anav le Kristosko. Janes, na phen kucha vorba: Mishto, me yertiv le, ai von pa pengi rig, ai me pa muri rig. No. O Kristo chi kerdia. De tu gindo o Del te phendino kadia. Mishto, yertiv tume, tume beshen kai san tume, ai me beshav opre ano raio kai sim me. No. Janes so phenel e vorba le Devleski? Yertisardia ame, ai kai sas e holi mashkar amende o Dad ai o Kristo pechisardia ame, janes so kerdia o Del? Kamlia kai si vo, kotse kai si vo, vi ame te avas. Dikhes e chaia? Vi ame te avas, kotse kai si vo. Anda kodo kamav te phenav tuke. Te si tu possibility te dikhes ane kadala jesa manushen kai trubul te manges lendar yertimos, ker les. Ker les. Ker les ano anav le Kristosko. Rudži ma kade lo juvindo te pherel tu, muro Del, muro Rai, anda kodo kamimos, te pherel cho ilo, te shorjol ane tute kodo kamimos. Ai vi pe amende, pe amaro foro, pe amare khangeria, vazde te achovas opre mansa, ai phen: Devla, shor o kamimos kodo ka amare khangeria. Shor kodo kamimos, Devla, pe amende, pe amaro foro. Devla, te avel kodo kamimos sar o réveil, sar o Erweckung, sar o kana sas de anagor, Devla muro Del, sar o revival, kana sas de anagor, Kristo muro Del. Kodo kamimos te avel pe amende. Kai le phral sas vas ando vas, kai jutinas ekhe kavres, kai o mai barvalo jutilas le mai chorores, kai o mai perado janelas ke sai jutil les ek phral ano rudžimos, ano anav le Kristosko, kado kamimos trubul ame. Anda kodo rudžis ame. Si ame amaro phral o Mumu, o Rafi, o pastor o Boba, si ame amari phei, amari bibi e Chirikli, si ame o Lacho, e dadaia anda Shvedo, mangas akana ando anav le Kristosko te vulel e mila le Devleski pe lende, kamav akana te sikaves kamimos. Rudžis ame akana ando anav le Kristosko. Aleluia. Te sikaves kamimos ando anav le Kristosko. Kotse kai san mangav tu te vazdes che vas. Las amenge 1 minuto, 2 ai phanavas. Vazde cho vas. Ai sikav akana kamimos, ai phen: Devla, rudži ma mure phralenge kai si ande shpita. Rudži ma la familiake kaj nakhel o truno. Rudži ma le manušenge, Devla, kaj nakhen pharipe. Rudži ma, Devla, kamav te sikavav muro kamimos karing tute, ke cav sa muro ilo, Devla, sa muro ilo, Devla. Aj rudži ma pe kodea familia, rudži ma pe kodola manuš, te sastiares le, muro Del, me pačav ke san ek Del kaj sastiares, me pačav ke san ek Del kaj ankalaves le avri, ando anav le Kristosko. Nais tuke, Devla, anda mumu, anda rafi, Kristo, muro Del, anda boba, Kristo, nais tuke anda sa le phral, Devla, kaj si ramome, le Roma anda Švedo, Ricardo anda Švedo, aleluja, ek phral kaj bušol Samson, aleluja, le phral kaj ramosarde mange akana, e dadaja ando anav le Kristosko, amari bibi e Čirikli ando anav le Kristosko, aj sa le manuš ando anav le Kristosko. Tegara trubul te vuščel e čači khangeri. Dadesara trubul te vuščel. Te pomenil pe, kana phenav pa khangeri, nai o zido, ame, trubul o kamimos te avel maj baro. Ando anav le Kristosko. Trubul te sikavas kamimos, trubul te dičhol o kamimos. Na maj phenas le vorbenca ke kamas. Trubul te sikavas. Trubul te sikavas. Trubul te dičhol. Ando anav le Kristosko. Svincol o Del tumari rat, te ažutil tumenge o Del savorenge, te benil tumen o Del, naisarav tumenge ke lan kodea vremia te bešen amenca, aj na bistren kado divano. Rudži ma ka del o žuvindo, kača vorba te žutil tumen ando anav le Kristosko. Roden o kamimos, roden te pherdžon andal buča le duhoske te den opral pa mas. Roden te phagen le holia, roden te mekas le čingara, te mekas le pupuimata, te mekas le voriceni, či žutin ame kodo, nai so mangel amendar kodo o Del. Mek te aven ek mia khangerea, mek te aven ek mia buča, nai kodo problemo. Numa te avel ek kamimos, aleluja. Te avas savore ando kamimos, ando anav le Kristosko. Svincol tumen o Del, aj e pača le Devleski te avel pe tumende. Rudžisel ame andal nasvale, phralale, rudžisel ame andal sako buči so si. Svincol tumen o Del, aj e pača le Devleski te avel pe tumende. Ame dikhas ame kurke, kurke kamas te las ame te keras palpale o programo. Aj kadala džesa me alosardam le servitoronca avri andal live. Aj kon si leske po ilo, eta dikh, finsim katse, kon si leske po ilo, adresi ma tumende, kon godi dikhel ame. Kamas te postisaras, kado si ando sekreto, ma žutisar ame. Postisaras anda amare nasvale, si inker manuš kaj inker si ando nasvalimos, kaj inker truno lenge, numa me pačav ke te postisas ande ek can, te bešas ande ek can ando rudžimos, si te dikhas o miraklo le Devlesko. Te kamesa, aleluja, aven keras like, aven cas like, aj phenas nais tuke Devla, luvudime te avel čo anav, baro te avel čo anav, nais tuke Devla, anda kača vorba, anda rudžimos, Devla muro Del, aleluja. Aj te bešas dans l'unité de l'esprit. Svincol tumen o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende. Amen.